Vous connaissez évidemment le surnom de la ville de Paris. Claire Doutrio nous raconte ce soir l'origine de ce surnom. C'est parti. Avez-vous déjà entendu des Français dire familièrement « je monte à Paname » ? Non, ça ne veut pas dire qu'ils s'apprêtent à monter dans l'avion ou plutôt sur un bateau pour aller rejoindre le Panama, mais juste qu'ils montent à Paris, à la capitale. C'est une expression légèrement argotique, très utilisée en France pour désigner Paris et même un peu plus largement la région parisienne. Mais il faut avouer que très peu de Français en connaissent l'origine. Laquelle est assez floue d'ailleurs. Certains affirment que l'expression est née au moment de la construction du canal de Panama, car les Parisiens, impressionnés par l'élégance des chapeaux des ouvriers panaméens, auraient aussitôt adopté ce couvre-chef qu'ils auraient arboré dorénavant dans les rues de la capitale. Alors, le lien avec le canal de Panama existe effectivement, mais pour des raisons plus graves qui m'obligent à évoquer un grand scandale de la fin du XIXe siècle. Pour faire court, comme tous les petits Français l'apprennent à l'école, c'est un Français, Ferdinand de Lesseps, qui est à l'origine du percement du canal de Panama. Un congrès international avalise son projet, celui d'un canal à niveau, bien qu'il soit beaucoup plus onéreux que le projet à écluse d'un autre Français, Adolphe Gaudin de l'Épinay. Le chantier est lancé en 1881 et les coûts explosent très rapidement. Pour renflouer sa compagnie fort mal en point, Ferdinand de Lesseps et son fils corrompent de nombreux députés français pour qu'ils fassent passer une loi permettant l'émission d'emprunts auxquels souscrivent de très nombreux petits épargnants français. Mais hélas, l'émission de ces emprunts n'empêche pas la faillite de l'entreprise, entraînant dans sa chute la ruine de près de 100 000 souscripteurs, le suicide d'un banquier et des procès en pagaille à l'encontre des parlementaires corrompus qui s'en sortiront toutefois pas si mal que ça, une tradition française. Les États-Unis rachèteront le chantier, stopperont le projet un peu fou de Lesseps pour construire le canal à écluse conçu par Gaudin de l'Épinay. Mais en France, le scandale est si violent, tellement de gens sont ruinés qu'on ne parle que de ça à Paris. Paris devient en argot Paname, d'autant que, paraît-il, le mot Paname signifie énorme en vieil argot. Bref, les Panamas, le scandale du canal de Panama, l'énormité, Paris, c'est dorénavant Paname. Dans les romans policiers, mais surtout dans la chanson française, pas moins d'une trentaine de titres célèbrent Paname-Paris. Citons Léo Ferré. Paname, on t'a chanté sur tous les tons, y a plein de paroles dans tes chansons. Paname, si tu te crois belle, c'est que tu ne t'es pas regardé du côté du quai de Grenelle. Jean Ferrat. Ou de mauvais mutualité. Je suis amoureux de Paname, Renaud. du béton et du macadam. Paname, Paname, Dans le rap, Paris, c'est presque toujours Paname. comme avec Section d'Assaut, sans oublier Vanessa Paradis dans le film Un monstre à Paris. Je te laisserai